Já, Gústi maður, þetta ekki hérna Gústi. Sjáagrillinu. Aðalmaðurinn í sjáagrillinu. Heyrðu. Hann er smá vandræðum, hann kann ekki að flaka. Hann er að fara að gifta sig. Og það er verið að steggja hann hérna maður og hann heldur að hann geti flaka og ég er náttúrulega aðal fiskikallinn á Íslandi. Algjörlega. Og nú heiti ég Maggi Meistari.is. Texas er dáinn. En nú heiti ég Maggi Meistari.is og ég er að fulla hefsa. Maggi Texas, það breytist það aldrei gæti. Nei, það breytist það. Segðu nú ætlaði að sína hvernig á að gera hann að flagga rauðsbrautur. Og þá tökum við heil flökin ekki svona hálf. Þá tökum við þetta hérna. Svona, gerðu svona. Þú gerðu svona. Ég vandaði það aðeins. Já, er þetta rétt? Já, ja, ég er ekki hérna. Svona, ekki fara svona langt inn í þetta maður. Skemmdur lakki. Já, ok. Sko. Svo gerðu svona. Það farðu heilt flagg, sko, ekki svona sýnisótt. Nei, heyrðu, hann tók sýnisóttir. Hann tók sýnisóttir. Sjáu. Það svindlaði. Þetta gera þetta svona, vinn minn. Já, er þetta eitthvað heilt eða? Já. Sjáu eitthvað Magnús tók þetta snirtilega. Já. Eða grínast það. Hérna, taktu, hérna, gemdu þetta vinnur. Það er einu röspett að þig. Þú hefur hérna tækjumherri til að bæta þig. Já. Þú hefur tækjumherri til að samla stigum. Getum við ekki sett rokkilagið á það? Var hann að kúra þessu? Gæstu, viltu að tekið heil? Já, heil, já. Hérna og svo undir. Gústi, hvað er við gerum svona? Hvað er þetta ekki lengur þeir? Þetta er búin að vera mikið að stjórna. Já. Eða ertu bara að stjórna, ertu bara, þú veist með... Hann er boss. Nei, ekki fara, hún mátti ekki fara hann að láttu. Gústi! Klúra þessu! Þannig að geta svona flagga fisk! Hann er ekki bróðið með lengur. Ég hef ekkert vanur að flagga þetta svona. Já, sko. Ég hef flaggað þetta bara í... Nei, raumingir maður! Afsakanir! Hvað var hann í ykkur meistaraliði hvað á það? Rústi út með þetta. Það er nú góða nýtingur minn, greið mitt. Það er nú þessi lagið. 100% nýtingur. Það er ekki grammur og einu flinkur. Nú hefur við til að bæta, nú er prófið. Já, ok. Dung. Það gerum við hér, ferðu ekki alla leið og svo tekur fram og svo hérna. Já. Rústi með þetta, sko. Það kannir það. Ég hef aldrei flaggað. Það er engi betri Gústi strýpa. Ég hef aldrei flakka fisk, Nei, bara fara inn á beininu. Svona. Ég er inn á beininu, sko. Nei, sérðu. Mundurðu ráða hann í fiskbúðina? Nei. En hann er góður í sem hann er að gera, hann kann þetta ekki. En á Texasburger, fengi að vinna það. Taka þetta ekki. Já, jú, það ég held að vera þetta redd honum grínu. Flippa burger eða? Já, ég held að það geta nú allir. Heyrðu, og svo eigum við hérna steinbít, ég náði eitt steinbít, sjáðu hvernig hún tekur hann. Og eitt fyrir mig. Og eitt fyrir mig. Lítinn fyrir svona aumingja. Það kannti ekki að gera þetta, þú kannti ekki að flaka maður. Svona gerir maður ekki. Gústi, varstu ekki að vinna í kemur ég? Svo gerir maður svona, sérðu. Hérna kemur Maggi og sýnin og alveg hvernig á að gera þetta. Það er alveg sama. Það er uppáhaldsfiskurinn. Þetta er engin nýting. Sérðu hérna, sérðu fiskinn. Ég myndi nú bara að fara á hausinn hérna maður. Engin nýting hjá þér. Leinu veitingamannsinn. Gústi, rífðu þig í gang. Ekki láta texta að fara á hausinn aftur. Nei. Ég ætla bara að taka mynd af því hvernig Maggi gerir þetta. Það er bara vandræðilegt að sýna hvernig Gústi gerir þetta. En myndu við gera eitthvað við lifrina? Sjáu þessi flökinu hjá mér. Það fættu til að Gústi, setna flækið var mjög fallegt. Það fundið þér svona lítið steinbít. Sjá hérna. Það er búin að roðfletta. Maggi, viltu ekki bara eiga afmæli á mér og hér? Svona að rífa kjart líka. Þú fann nú hrós fyrir það. Heyrðu. Það er hreinsan að lita líka. Sjáðu flöki mínum. Þetta er þetta að hún og aðeins gert þetta. Já, hvað ætlum við að gera það? Þetta er bara með nefnir því, þegar við stjá. Heyrðu, ok, þá farðu, þá tekur við senast að þetta er helviti gott. Og þá tökum við tíman hérna, slökktur ekki á honum milli. Nei, þetta er búið að vera í gangi allan tíman, maður, kallum við. Heyrðu.